tha an t-àm ann airson Còig Criomagan. Agus a-nochd tha iad mu dheidhinn orainsearan aig àireamh a còig. Mar a bhios fios agaibh, tha an t-ainm air a' mheas agus air an dath gu math coltach ri chèile. Ach a bheil fhios agad dè chleachd an t-ainm an toiseach? An dath? Chan e ach am meas. Chaidh an dath orains ainmeachadh às dèidh orainsear. Inntinneach, agus aig àireamh a ceithir. A rèir choltais, chan eil facal san fhaclair Bheurla a tha a' còrdadh no rhyming le orange. Orange, morange? Chan e. Aig àireamh a trì, gu h-oifigeil 's e dearc a th' ann an orainsear. Ò, tha sin gu math neònach, cha robh fios agam air sin. Agus aig àireamh a dhà, 's e sù orains an sù as cumanta san t-saoghal. Agus mu dheireadh aig àireamh a h-aon, thòisich daoine a' toirt orainsearan seachad mar phreusant Nollaig sna ficheadan. Tha mi an dòchas gum faigh mise preusant nas fheàrr na sin bhuatsa.